Ceremoniemeister, zien we weer de waek wied wiete weej, dich steister, zónder dich en diene laege praot wiete weej ós ierlik genne raod. Ceremoniemeister, zien we weer de waek wied wiete weej, dich steister, bis se weg, dan is 't veur ós klaor. Dan geit de vastelaovend gaar neet door. Jao, en ein tied geleje kwaam ózze leedjes, of ózze tekstschriever, Mark Wienen, nao mich toe en dae zag: "Ik heb ein leedje gemaak euver, jao, de meis óngergewaardeerde rol binne de Venlose vastelaovend. Jao, de ceremoniemeister." Jao. D'r zien natuurlik euver van allerlei óngerwerpe zien d'r al vastelaovesleedjes gemaak, hè. De prins dae wuurt bezónge, de groeten optoch, dansmarietjes, alle minse die d'r naotoe gaon, minse die de vastelaovend ein werm hert toedrage. Mer euver de ceremoniemeister höbbe we nog noeits niks gehuurd. En we weite allemaol, jao, zónder dae geit 't neet door. Dan is d'r niks beginne. Geit d'r niks beginne. Dus allemaol stumme op de ceremoniemeister. 7 oktober. Dan geit 't door.